Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau mancing lagi mas bro. Ini mancingnya di bawah jembatan mas bro, bawah joran 3 saya. Itu yang satu sudah saya lempar mas bro. Untuk umpan hari ini umpan cacing mas bro. Dan mudah-mudahan bisa dapat nanti. Ini kemarin habis hujan jadi airnya sudah mengalir, sudah nggak kekeringan lagi mas bro. Semoga bisa cepat hujan di sini setiap hari biar airnya tambah banjir nanti ya. Oke mas bro, semoga hari ini saya bisa dapat. Kita lempar dulu ke sini mas bro. Kita tunggu sebentar mas bro. Nanti kalau di sini nggak ada, coba cari ke atas itu di teluk. Oke, mantap. Tunggu dulu sebentar. Ikan lundu mas bro. Oke. Jadi ini kan pertama saya mas bro, masih ikan lundu. Mudah-mudahan nanti lanjut dapatnya. Yang pertama mas bro, ikan lundu. Dulu saya mau kasih umpan lagi. Lempar lagi mas bro. Ikan lundu. Aduh, kecil-kecil. Gak apa-apa lah. Lewat. Mas bro. Ini apa ini mas bro? Udang. Ini anak udang gala ini. Kecil banget mas bro. Ini dipakai umpan aja nanti ini. Jos ini paling. Oke mas bro. Si anak udang gala. Pakai umpan nanti. Jadi saya pindah tempat mas bro, dapat ikan lundu. Aduh, mungkin karena airnya kayak gini baru pertama jadi ikannya seperti ini semua mas bro. Tapi nggak apa-apa lah, yang penting dapat. Tadi setelah di bawah jembatan coba pindah ke teluk ini mas bro. Oke, lanjutlah.
kasih umpan lagi. Lempar lagi Mas Bro. Kita tunggu lagi, semoga masih ada dapat nanti. Mantap Mas Bro ya. Ikan baung, tapi ini masih daging. Baung Mas Bro, kita lempar aja. Cari babonnya. Semoga dapat yang agak besar nanti. Mocel Mas Bro, gagal kayaknya tadi tarikan udah gagal itu. Aduh, pas Mas Bro. Aduh, lempar si tekek padahal. Nah, kita coba lagi lah, siapa tahu masih beruntung nanti. Tadi sudah mau habis. Kaget saya. Tarikan udah gagal tadi. Oke, mudah-mudahan masih mau makan. Saya yakin tadi itu gagal pasti. Oh, capek Mas Bro. Ini anakan labi-labi Mas Bro. Walah, itu si relnya tadi bulet. Dapat anakan labi-labi. Labi-labi Mas Bro. Aduh, ditelen lagi. Mana ini ngelepasnya? Jadi anakan labi-labi yang makan. Ya. Oke Mas Bro, hari ini sudah sore, saya mau pulang dulu Mas Bro. Hari ini mancing kurang beruntung lagi Mas Bro. Ya, namanya juga airnya baru isi ini di sini. Kemarin-kemarin sungainya ini kering Mas Bro. Mudah-mudahan cepat turun hujan setiap hari biar banjir lagi nanti.
Jadi ini hasil saya mas bro. Aduh, ikan apa ini? Saya mancing malah dapat labi-labi itu, nanti pakai mainan aja di rumah. Ikan apa itu namanya, ikan lunduk semua ya. Kurang beruntung banget hari ini. Semoga di trip berikutnya bisa dapat banyak nanti mancingnya. Oke mas bro, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.